Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры ног хабӕрттӕ студийы Часиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ эфиры. Хуссар Ирыстоны парламентмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕ. Райсом ацы сахатыл байгом сты ӕвзарӕн фадгуытӕ. Президент Гаглойты Алан схъӕлӕс кодта Хуссар Ирыстоны ӕстӕм ӕрсидты парламентмӕ ӕвзӕрстыты. Абон ирон адӕм нысан кӕнынц Згъудеры дзуары бон. Цхинвал цӕрджытӕ фӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ ӕгас Ирыстоны. Абон Хуссар Ирыстоны уагъд цӕуынц парламенты ӕстӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕ. Байгом 73 ӕвзарӕн фадыджы. Уыдон нымӕцы Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр. Централон ӕвзарӕн къамисы информацимӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн Мӕскуыйӕ схъӕлӕс кодта дыууын цыппар адӕймаджы. Горӕт Цхинвалы дӕр активонӕй цӕуы хъӕлӕс кӕныны процесс. Райсом ацы сахатыл республикӕйы ӕппӕт территорийыл байгом сты ӕвзарӕн фадгуытӕ. Уыдон нымӕцы фыццӕгӕм скъолайы бӕстыхайы дӕр. Схъӕлӕс кӕнынмӕ ам цӕттӕ уыд ӕппӕт дӕр. Къамисы уӕнгтӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой развӕлгъау. Ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фадыг басгӕрстой рагацау. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацӕуой сабырӕй ӕмӕ фӕткыл. Ацы ӕвзарӕн фадыджы райсомӕй дӕр уыд бирӕ адӕм. Фыццӕгӕм ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Гобозты Русудан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн процесс уадзынмӕ ам ӕппӕт дӕр уыд цӕттӕ. Сегодня первый участок, избирательный участок первого округа, который находится в средней общеобразовательной школе номер один, ровно в 8 часов. Участок был открыт, бюллетени были изъяты из сейфов. Все члены избирательного участка были на месте, также наблюдатели с правом подписи и просто наблюдатели. Но от двух партий «Единство» и «Иры Фарн» нет у нас наблюдателей, и от трех кандидатов. Ну, по закону бюллетени, где не будут проставлены их подписи, они будут считаться действительными. Мы даже не думали, что будет такая активность. С утра, как только мы открыли участок, уже люди были здесь и с тех пор не прекращается. В общем, люди подходят, голосуют с удовольствием. И я надеюсь, что сегодня пройдут очень успешные выборы, люди проявляют большую активность. Все в рамках закона, в рамках Конституции о выборах в Республике Южная Осетия проходит. Желаю всем успехов. Адӕм сӕ хӕсыл нымайынц ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕ ӕмбӕстаг у хӕс сыххӕст кӕнын. Кӕдӕмдӕр зындӕр мӕнӕ сывӕллонгӕсмӕ, фӕлӕ мӕ хӕсыл боны радтон, хъуамӕ радтон хъӕлӕс, алчидӕр хъуамӕ радта хъӕлӕс, кӕмӕн ӕй фӕнды, уымӕн ничи никӕй у хӕс. Фыццӕгӕм скъолайы уӕвӕг ӕвзарӕн фадыджы схъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрцыдысты Хурзӕрины микрорайоны цӕрджытӕ дӕр. Уыдон ӕрбацыдысты райсомӕй, цӕмӕй сӕ рады лӕууын ма хъӕуа, уый тыххӕй. Абоны бонӕй ӕвдӕллад кӕнын алыхатт хорз хъуыддӕгты уыд. Нӕ кӕстӕртӕ алыхатт хорз. Абон дӕр бацыдыстӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ. Хуыцауӕй зӕгъӕт, мӕнӕ хъӕлӕстӕ исты росӕт, мӕ не уӕнг ма фесӕфа. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ райсомы фарастӕрдӕгмӕ фыццӕгӕм ӕвзарӕн фадыджы кӕй схъӕлӕс кодта 100 адӕймаджы бӕрц. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд. Абон. Райсом фараст сахатыл Мӕскуыйаг микрорайоны фыццаг скъолайы цы ӕвзарӕн фадыг байгом, уым схъӕлӕс кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Чертхъоты Регинӕйы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Президент Гаглойты Алан схъӕлӕс кодта Хуссар Ирыстоны парламенты ӕстӕм ӕрсидты депутаттӕ равзарыны фӕдыл уагъд цӕуӕг ӕвзӕрстыты. Райсомӕй дӕр фыццӕгӕм скъолайы ӕвзарӕн фадыджы уыд бирӕ адӕм, ӕгӕрыстӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы дӕр бахъуыд иучысыл рады алӕууын. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ныхас кӕнгӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, депутаттӕм кандидаттӕн се ппӕтӕн дӕр Централон ӕвзарӕн къамисы ӕрдыгӕй арӕзт ӕрцыдысты ӕмхуызон уавӕртӕ. Райсом куы рахызтӕн, мӕ ахӕм Рӕсугъд боныгъӕд куы федтон, уӕд райсомӕй дӕр бӕрӕг уыдис, не взӕрстытӕ кӕсӕгджысты сабырӕй, закъонмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ алчидӕр йӕ ӕмзӕххоны хӕс кӕй сӕххӕст кӕндженис, кӕй басӕвдженис ӕвзарӕн фадыгтӕм ма. Йӕ хъӕлӕс кӕй ратдженис, кӕй тыххӕй йӕ фӕнды, уымӕн. Уый райсомӕй дӕр бӕрӕг уыдис. Ӕппӕты вазыгджындӕр джабон шы у, ӕппӕты вазыгджындӕр ӕуиумӕ адӕм хъуамӕ ӕрбасӕуой ӕмӕ сӕхӕдӕг равзарой сӕ сомбон. Дыккаг та уыимӕ хицауад хӕсджын уыдис ӕмӕ хӕсджын у, цӕмӕй ӕвзӕрстыты алыхатт дӕр ацӕуой сабырӕй, закъонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ нӕ быцӕутӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй ӕмӕ закъоны фӕлгӕтты уагъд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Ирынӕй федтам абоны боны онг алы партийӕ дӕр, алы кандидат дӕр йӕ предвыборный кампанийӕ фӕцыдис. Гыццылджы, гыццыл кӕмдӕр-иу кӕрӕдзимӕ сныхӕстӕ кодтой, фӕлӕ иумӕ куы сисӕм, уӕдчы алчидӕр ӕй бахахх кодта, закъонмӕ гӕсгӕ кӕй цыдис, уый. Стыр ныфс мӕ ис абон дӕр, не взӕрстытӕ сабырӕй кӕсӕгдзысты, закъонӕй кӕй ничи ахиздзӕнис. Ӕмӕ Ирыстоны адӕм изӕры кӕнӕ райсом фенджысты бӕрӕг, кӕмӕн схъӕлӕс кодтой адӕмы. Абон ма стыр бӕрӕгбон у нӕхъӕн горӕт арфӕ кӕны, кувы. Ӕмӕ хӕвсы арфӕтӕй сӕ хорзӕх радтой, хӕвдонӕй сымах дӕр иуылдӕр хайджын куыд фӕкӕна, ахӕм арфӕ. Стыр бузныг уын, адӕмы взӕрстӕй сӕхи зӕрдӕ барухс уӕд. Черкъоты Регина, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Хуссар Ирыстоны ӕввахс рӕстӕджы фӕзындзӕн аивӕдты нырыккон скъола. Бӕстыхай арӕзт ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар Ахмат Кадыровы номыл регионалон ӕхсӕнадон фонды фӕрӕзты руаджы, фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийӕн сӕрмагонд бӕстыхай сараздзӕн, стыр пайда фӕуыдзӕн национ культурӕйы дарддӕры райрӕзтӕн. Культурӕйы райрӕзтмӕ лӕмбынӕг хъусдарды тыххӕй Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн. Абон ирон адӕм нысан кӕнынц стыр бӕрӕгбон Згъудеры дзуары бон. Дзуары бынмӕ адӕм ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цӕуынц сӕ кувинӕгтимӕ ӕмӕ фӕдзӕхсынц куыд сӕ бинонты ӕмӕ се ввахс адӕмы, афтӕ ӕгас нацийы минӕвӕртты дӕр. Абон фарастӕм июны адӕм нысан кӕнынц Згъудеры дзуары бон. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон кӕй нысан кӕнынц ӕрмӕстдӕр горӕт Цхинвалы цӕрджытӕ. Адӕм сӕ кувинӕгтимӕ ссӕуынц скӕсӕнырдыгӕй горӕты сӕрмӕ цы дзуар ис, уырдӕм. Ацы дзуар зыны горӕты кӕцыфӕнды бынатмӕ дӕр. Дзуары истори у афтӕ, ӕмӕ кӕддӕр ацы ран уыд хъӕу Згъудер, кӕцыйы дыууынӕм азты басыгътой гуырдзиаг меньшевиктӕ. Нӕ адӕмӕн геноцид куы расидтысты, уӕд. Чи зоны, ӕмӕ уӕларвон тыхтӕ ахъаз фесты, цӕмӕй ацы ран сӕвзӕра сыгъдӕг кувӕндон ӕмӕ горӕт хъахъхъӕна знӕгтӕй. Диссаг куыннӕ у уӕдӕ дзуары тых, уый фӕстӕ скӕсӕнырдыгӕй горӕтмӕ ӕрбахизын знӕгтӕн сӕ бон никуал бацис, нӕдӕр 89 азы, нӕдӕр 2004 ӕмӕ 2008 азты. Знаг бирӕ хӕттыты фӕлвӕрдта Цхинвалмӕ фистӕгӕй хӕдтулгӕтыл, танктыл ӕрбабырсын, фӕлӕ сын дзуары бынӕй дарддӕр бацӕуын никуы бантыст. Ацы хъуыддаг ӕрмӕст нӕ хъайтар лӕппуты фӕрцы нӕ уыд, фӕлӕ чи зоны дзуары тыхы фӕрцы дӕр. Гуырдзыстоны националисттӕ бирӕ хатт хъавыдысты горӕтмӕ ӕрбацӕуын Згъудеры бӕрӕгбоны рӕстӕджы, фӕлӕ-иу тард ӕрцыдысты нӕ фыдӕлты зӕххӕй. Фыццаг ахӕм цау Гуырдзыстонӕн ссис састы бынаты фӕуӕвын, нӕ адӕмӕн та сӕрибардзинады сӕрыл тохы райдиан. Абон ацы дзуармӕ адӕм кувынц сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ӕмӕ дзы курынц хӕрзиуджытӕ. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй сӕ хайджын уат уе ппӕт дӕр. Джиоты Оксана Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Боны дӕргъы комкоммӕ эфиры хъусын кӕндзыстӕм ӕвзӕрстыты фӕдыл сноггонд информаци. Мыхуыры хӕдзары байгом Централон ӕвзарӕн къамисы пресс-центр ӕмӕ паддзахадон телеканал «Ир» журналисттӕ ӕрвылсахат дӕр хъусын кӕндзысты информаци ӕвзӕрстыты процессы фӕдыл.